Ada jani katuturan. Inggih. Né mangkin jaga kawitin titiang kawi caritaning yan punika wénten reki sané pacang kapidartayang. Tutur Ida anak luih Inggihan punika boya ja wénten tios sané pacang kapidartayang wantah ja. Maosang kadi linggih Ida sang maraga luih mautama. Janak maring Siwa pada. Ida Sang Maraga Suci, Ida Sang Maraga Luih ing Utama punika wantah jejenek irika ring Gunung Kailasane, irika ring Siwa Loka. Batara Siwa maka nami. Sugra pakulun titiang duaning purun nyuantahang kadi linggih Ida Sang Maraga Mautama. Boya ja wénten tios, wantah ja Ida Batara Siwa patengeran Ida. Mambek ayat nyoba rabi. Manut kadi daging critané puniki, atekocap duké punika Ida Hyang Nilakanta, Ida Batara Siwa, pacang mapikayun mintonin harapin Idané. Batari Uma né kapungkus. Pinakedang patin Idané, saktin Ida Batara Siwa sané ayat kapintonin, wantah ja Ida Batari Uma parab Idané. Né kacoba olih Ida. Inggihan sané praya kacoba kapintonin olih Ida Batara kawéntenan rabin Idané. Baktin ambek Ida Betari. Wantah ja satia pati barata satia ngelaki rabin Idané. Salamin Idané sampun jangka alaki rabi. Sampun niku Déwa Ratu Agung. Wiakti kadi asapunika, pikamkam, pikayun Ida Batara Siwa.